20 জানুয়ারি 2026 उत्तर प्रदेशनि गोरखपुर आर जागानि कायसा पाराव साइरिकनिफ्राय 5टा दिगि हायो आफ्रो आजमसा सिलाय गुलि कगमानि खरां दामसा खोनाखा जत बरकनो हिंके न तामो ओंखा हिनै जत फायै नायमानि यागुलोनो नुगुइ मानखा जे सिलाय कगनाय अब चुलाया बोरैसि सिलाय कगनाय आर जागाव दुइटा बरकनि फाइसिंगो रुप दंग बरक दुइटा गें बरक दलसा वालायलाय मानि कक्तमा दलनि वालायो दलसा फाइजिं हिंके खरकसा बोरै ते खरकथाम सोला ते कायसा फाइजिं हिंके खरकथाम सोला बरक 4 जना ते 3 जना आर जागाव बुलाय तगलाय ओंलाय तंलायखा तामो कग्रगनो तैब o brije silai kogmani amita bumungoi khorok sela bini fukungo nangaikha bisal misra bani logio faimani bo hingke mane o bwrui bisal thani rangman thai tongo abaise rangna hanani bagi faimani tei o rang siriliya o bisal bo o bwrino haini bagai borok khorok nei dui side di no walaimong asainani jengka haini bagai no o bwrui bo ajorao bisal no goli kok thani o bisal bini dol ar jagao nangaikha हिंके आमसुक जरा कक तो आर जागो तंगनाय borok rok sengoi saimanka हिंके no ar jagao birbani bisingo khoroksa borok police rok no inform khlairika amo hai golmal ongoi tonglaikha hinai hingke police rok bo logi no athayo phai sok paioi borok 7 jona no romoi tlangai thangka police station o tei khoroksa no hinkhe to je guli nangjanai bono refer khlai rohorka hospital o हिंके borok 6 jona no khe police station o tlangai thangka interrogation khlainani bagoi 20 জানুয়ারি 2026 ni salo o bwrui achaima sal hinkhe oboni slai swkang bo bisal misra ni thani bo blackmail khlaioi amount kabang rang rok daharo tei adino bini birthday celebration khlaina hinai 50,000 rang blackmail khlai sankha bisal misra hotel management ni samung khlai tongo hinkhe agibo amount kabang no o bwrui no paid khaijak haini bagoi tabuk tei rei mangla hinai bini dol rok baksa phaioi o bwrui no bujakna hinai no malaina bagoi phaimani tei ama hai jorao no borok rang sanlai thanio abo kahaikhe kok banglai no borok khorokni kani kachara walaimong asaioi bisal misra ni dol amitabh ni phikungo nangaikha bisal no kokthaniyo mamla to ansuk jorao no thagri reka fia ba jaipur police rok o anshika singh bwrui ni detail jaipur tikhlaio bini detail naimani yagulo kheno police rok bo yakung kwlaijaknani nangkha kwchang bosre thaijaknani nangkha anshika singh ni je detail nugui mankha o detail rok belai kheno howana ma sincha tamni hinkhe anshika singh obo puila bar amhai khlaya oboni slai swkang bo pare par no obo hai lekha baya abo hai tomung tongjak omo hai buino blackmail khlaioi rang rok thokaijak bwrui tetei abo kahai nugui belai kheno wana jakha bini innocent face bai abo hai onglak hai ongoi tongo aboni slai swkang bo anshika song kaisa jagao beroino thangtini o current nahaka kwchak colour ni thar o current nahari borok chwla khorokta bwrui khoroksa tei berainani thanglai thani bono borok kaisa planning khlailaikha o current nahamato borok kunu thepajagya naitongmanani abo kahai gps tracking rok hinkhe borok planning khlailaikha o car no khoknai hinkhe number plate rok tikhlai akoi sikagoi akoi borok direct no o car no khogoi tui heka gorakhpur tei abo hai cases rogo bo manjajak no o bwrui anshika tei abo hai cases rogo borok jail rogo habui bo bail manjak no tei abo hai cases rok police rok nugui mankha detail naithani o hinkhe teibo naimani yagulo nugui mankha 2021 o kaisa farji cases jebono rompre o hinai borok no silchawui kok o borok ni thangani o kok silchawui lakh porjonto rang dabi naharkha tei abo simia je nogo bo bara tongo o nok malik no bo domki eba kheba blackmail khlaika nang jodi rang riya hinkhe nono farji cases eba kheba thokai abo kahai arop cases o nono thepaui rwnai tei jail o soginai tei nung teibo kwbang amount ano paid ma khainai hinui amo kahai ke blackmail khlaikha nok bara malik no bo
Hingke police rok abo hai kwbangma cases lekhabai no bini bumung gui nugui mankha bo hingke 8 class jora no porijak hinui bo saimankha. Borok nogo bini buma bufa tei bini bufayung bo borok khorok beri tongmani hingke bini bufato bono yakarui kalang thangka borokni family o hingke to tabuk khoroktham no hingke khoroktham ni bisingo bo hingke jotoni slai kusu tei kusu ni bagui tei bufa kwrui ni bagui teibo bo o jorao hingke pinjra ni yokmani hai ma tongkha afoni simi ke buma bufani kok khwnaya haike berai mang tongo nok ni ongkhorui abo bo chwla rok bai mangse bini dol bwrui rok khe khoroksa fano kwrui abo kahike chwla rok bai dol wngmang borok hamya rok bai gwdalui kaisa criminal ni image create wngui thangka bini bumungui abo kahike kwbangma cases no tongo bini bumungui norok jodi no naina muchungui tongkha hingke o bwrui ni detail rok eba kheba real news je jaga bo manjakha obrok naina muchungui tongo hingke comment section o comment khlai sadi norok ni bagui ang tubuwui fainai aba kheba link riwui rwnai.